Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah sedapat kita berkumpul dan meneruskan pengajian dalam kitab Minhajul Talibin. Dan kita berdoa mudah-mudahan Allah membukakan bagi kita pintu kefahaman dan dapat kita mengamalkan isinya dan menyampaikan kepada yang lain. Mudah-mudahan Allah berikan kepada kita ikhlas dan taufik dan ketakwaan dan kebaikan di dunia dan akhirat, dan menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang sentiasa mengingatinya pada tiap-tiap masa dan keadaan. Amin ya Rabbal Alamin. Maka pengajian kita pada kali yang lepas, kita sedang membicarakan tentang perkara-perkara yang membatalkan solat. Maka Al-Imam An-Nawawi, daripada perkara yang pertama sekali beliau sebut adalah berkenaan dengan bercakap. Maka kita telah faham dalam solat ini, kalau kita melafazkan satu huruf yang membawa makna, ia membatalkan solat. Ataupun dua huruf dan ke atas, yang kalau dua huruf tidak ada makna, juga membatalkan solat. Berbeza kalau sekiranya satu huruf yang tidak ada makna, maka ia tidak membatalkan solat. Jadi ini adalah perkara yang pertama beliau membicarakan. Selepas itu beliau membicarakan tentang beberapa keuzuran, iaitu at-tanahnu, ad-dahik, al-buka, apabila seseorang itu berdaham, ketawa, dan juga menangis, dan al-anin, yakni dalam bahasa kita mungkin kita mengatakan anin ini seperti apa, meraung disebabkan kesakitan. Dan begitu juga an-nafakh, yakni meniup. Kalau sekiranya seseorang itu melakukannya dengan sengaja, batal solatnya. Satu orang kalau batuk dengan sengaja, batal solatnya. Ataupun dia menangis dan dia sengaja menguatkan suaranya, ataupun dia sengaja mengeluarkan suaranya, batal solatnya. Begitu juga dengan anin, begitu juga dengan nafakh. Satu orang ini dia tiup dalam solat dengan sengaja, maka ini membatalkan solatnya. Maka di sini penulis yang ini mengatakan, in zahara bihi harfan batalat. Kalau sekiranya dua huruf zahir, maka batal yakni solatnya. Tetapi kalau sekiranya ada keuzuran yang dibaginya, seperti dia tidak boleh menahan batuknya misalnya, dia tidak boleh menahan, bukan yakni dia melakukannya dengan sengaja, maka ini dimaafkan. Begitu juga yakni kalau sekiranya dia dalam keadaan sakit misalnya, dan dia tidak dapat menahan, melainkan yakni dia mengeluarkan suaranya, maka ini yakni dimaafkan. Penulis mengatakan wa yu'zaru fi yasiril kalam in sabaqa lisanuhu. Begitu juga kalau sekiranya dia berbual dengan tidak sengaja. Dia berbual dengan tidak sengaja, maka ini tidak membatalkan salat. Minggu lepas kita membicarakan tentang percakapan yang sedikit dan percakapan yang banyak. Yang membatalkan salat adalah kalau dia tidak sengaja, akan tetapi dia berbual dengan perbualan yang banyak. Dan perbualan yang banyak yakni biasa kita mengatakan 6 kalimah. Kalimah ini maksudnya jumlah. Ini semua didapati daripada hadis Zul Yadain. Seperti mana minggu lepas kita membaca hadis Zul Yadain. Sebagian dari ulama mengatakan 4, sebagian dari ulama mengatakan 6. Ini dikirakan sebagai percakapan yang banyak. Apa-apa yang lebih dikirakan percakapan yang banyak. Apa-apa yang kurang dikirakan percakapan yang kurang. Ini adalah keuzuran kalau sekiranya tidak sengaja. Kalau sedikit tidak sengaja, tidak membatalkan salat. Sebab penulis mengatakan in sabaqa lisanuhu au nasiya salah, dia terlupa yang dia berada dalam salat, au jahila tahrimahu, ataupun dia tidak mengetahui akan pengharamannya, dia menyangkakan salat ini kita boleh berbual. Tapi di sini penulis ini mengatakan in qaruba ahduhu bil Islam, kalau dia baru masuk Islam. yakni kita ulama kita mereka membicarakan tentang kejahilan yang dimaafkan. Kejahilan ini terbagi kepada dua bahagian, kejahilan yang dimaafkan dengan kejahilan yang tidak dimaafkan. Kejahilan yang dimaafkan adalah kejahilan bagi seorang yang baru masuk Islam.
Dia baru masuk Islam dan dia tidak ada masa untuk belajar. Dan dia menyangkakan salat ini boleh berbual. Maka tidak membatalkan salat dia kalau dia berbual dalam salat. Sebab ini adalah keuzuran baginya. Sebab dia baru masuk ini ke dalam ini Islam. Ini yang penulis tadi mengatakan, in qaruba ahduhu bil Islam la kasiruhu fil asah. Tapi ini hanya dimaafkan kalau sedikit. Tapi kalau banyak tidak dimaafkan, mengikut kepada pendapat yang asah. Jadi kita telah faham ini apa yang dimasukkan dengan sedikit dan apa yang dimasukkan dengan banyak dalam perbicaraan. Nah, mungkin kita baca dari sini. Fitanahnuhi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Syekhul Mu'allif wa adamallahu nafa'ahu wa bikum darain. Amin. Radhiyallahu ankum wa qala radhiyallahu anhu. وفي التنحنح ونحوه للغلبة وتعذر القراءة لا الجهر في الأصح ولو أكره على الكلام بطلت في الأظهر ولو نطق بنظم القرآن بقصد التفهيم يا يحيى خذ الكتاب إن قصد معه قراءة لم تبطل وإلا بطلت. Nah, sekarang yang penulis mengatakan wa fi tanahnuhi wa nahwihi. Sekarang penulis kembali kepada membicarakan tanahnuh. Badaham wa nahwihi balik kepada apa yang beliau mengatakan tadi, al-buka wal anin wan nafakh. Maka ini seperti mana kita mengatakan tadi, dimaafkan kalau sekiranya ghalabah. Beliau menggunakan istilah ghalabah. Dia mengatakan wa fi tanahnuhi wa nahwihi lil ghalabati. Kalau sekiranya berlaku ghalabah, dimaafkan. Apa maksudnya ghalabah? Maksudnya dia tidak dapat kontrol. Ghalabah yang dimaksudkan adalah bukan daripada kuasanya untuk dia tidak batuk. Misalnya dia sakit. Dia cuba sedaya upaya untuk tidak batuk, tapi terkeluar. Ini kita mengatakan ghalabah. Dia cuba yang ni menangis, dia tahan yang ni suara dia daripada keluar, tetapi terkeluar. Maka ini adalah ghalabah. Dimaafkan. Begitu juga dengan anin, begitu juga dengan nafakh. Jadi tadi kita mengatakan kalau sekiranya dia sengaja, batal salatnya. Kalau sekiranya dia sengaja dan keluar dua huruf, seperti mana penulis mengatakan tadi, kalau seseorang itu dia sengaja berdaham dan keluar dua huruf, batal ini salatnya. Tapi kalau ghalabah, dimaafkan. Sebab ini dia tidak ada kuasa untuk tidak melakukan sedemikian. Wa ta'azzar al-qira'ata lal jahra fil asah. Yani satu orang misalnya dia mengatakan kalau saya tidak berdaham, saya tidak dapat membaca dengan betul. Ini adalah berkenaan dengan bacaan rukun qauli. Bacaan rukun qauli. Satu orang misalnya dia nak membaca Fatihah dalam salat. Dia nak membaca surah Al-Fatihah. Selepas itu suaranya sangkut. Jadi dia mengatakan kalau saya tidak berdaham, saya tidak dapat membaca Fatihah dengan betul. Dan Fatihah adalah rukun qauli. Dan membacanya adalah wajib. Maka di sini dibolehkan dia berdaham. Dibolehkan. Dia melakukannya dengan sengaja. Supaya dia dapat membaca Fatihah dengan betul. Maka ini tidak ada masalah. Tetapi hanya diberikan keuzuran ini bagi rukun qauli saja, yang wajib saja. Tetapi kalau sekiranya seorang imam dia melakukan salat jahriyah dan selepas itu dia mengatakan kalau saya tidak berdaham, saya tidak dapat menguatkan suara saya. Tapi sekarang kita menanyakan soalan, adakah boleh baca Fatihah ke tidak boleh? Dia mengatakan boleh, tapi suara tak boleh kuat. Jadi kalau suara tak kuat, nanti makmum tak dengar. Maka di sini tidak dibolehkan dia berdaham. Apa sebabnya? Sebab kita mengatakan membaca Fatihah adalah wajib. Menguatkan suara dalam baca Fatihah wajib ke sunnah? Yang ni imam, kalau dia solat maghrib ini sebagai misal, menguatkan suara ini wajib ke sunnah? Dia adalah sunnah. Tetapi membaca Fatihah dengan lafaznya wajib. Jadi keuzuran ini hanya diberikan kepada perkara yang wajib sahaja. Tidak diberikan kepada perkara yang sunnah. Itu sebab beliau mengatakan di sini tidak dibolehkan dia
melakukan sedemikian untuk jahar, maksudnya dia nak menguatkan suaranya, maka dia melakukan badahem sebagai misal, maka ini membatalkan salatnya. Ini membatalkan salatnya. Jadi kita lihat, ini ibarat di sini dia mengatakan, pertama sekali dia mengatakan wa ta'adzar al-qira'ah. Dia tidak dapat membaca. Bacaan yang di sini adalah maksudnya rukun qauli, ya. Bacaan yang wajib. Sebab dalam solat kita ada bacaan yang wajib dan bacaan yang sunnah. Misal ini bacaan yang sunnah surah. Kalau imam ini misalan, dia dah baca Fatihah, selepas itu dia sedang membaca surah. Lepas itu suara disangkut. Adakah dibolehkan dia badahem? Tidak dibolehkan. Tidak dibolehkan. Sebab ini bacaan surah adalah sunnah. Jadi di sini hanya dibolehkan kalau sekiranya bacaan itu adalah bacaan yang wajib. Tidak dibolehkan kalau sekiranya dia nak mengangkatkan suara. Lal jahar, dia mengatakan. Fil asah. Mengikut ini kepada pendapat al-asah. Jadi seperti mana kita mengetahui kalau kita ada istilah al-asah, maksudnya ada khilaf ini dalam ini perkara ini. Kita boleh rujuk ini kepada syarah untuk kita mengetahui ini qaul yang muqabil dalam masalah ini. Tetapi ini adalah pendapat yang mu'tamad dalam mazhab, iaitu hanya bagi bacaan yang wajib sahaja. Dan ini kita lihat ini kadang-kadang berlaku di masjid-masjid kita. Kadang-kadang ini bulan Ramadan, imam ini membaca Al-Quranul Karim. Selepas itu dia sedang membaca surah yang panjang. Dan apabila dia sangkut misalan, dia badahem. Mungkin ada orang yang tidak mengetahui perkara ini. Ini membatalkan salatnya. Tetapi kita sangka baik, mungkin dia badahem sebab ghalabah. Kalau sebab ini ghalabah, dimaafkan. Seperti mana kita mengatakan. Yang ini maksudnya dia tidak dapat kontrol. Mungkin dia ada sakit. Tapi kalau dia sengaja, batal salatnya. Selepas itu penulis mengatakan, walau ukriha alal kalam batalat fil adhar. Satu orang dipaksa untuk berbual dalam salat. Bagaimana ini dipaksa? Misalnya adalah satu orang yang sedang melakukan salat, datang satu orang dan cocok perutnya. Jadi dia terperanjat, maka dia mengeluarkan suara. Maka ini kita mengatakan terpaksa. Maka adakah ia membatalkan salat atau tidak membatalkan salat? Sebab dia tidak ada niat sama sekali. Tetapi dia dipaksa begitu. Maka dalam keadaan yang seperti ini, batal salatnya mengikut kepada pendapat al-adhar. Batal salatnya mengikut kepada pendapat adhar. Apa sebabnya? Kenapa ulama kita mengatakan al-Imam Syafi'i, adhar ini maksudnya qaul Imam Syafi'i. Kenapa al-Imam Syafi'i beliau mengatakan batal salatnya? Sebabnya ini adalah keuzuran yang nadir. Keuzuran nadir ini maksudnya apa? Yang tidak selalu berlaku. Keuzuran yang tidak selalu berlaku tidak diambil iktibar. Maka batal salatnya. Walau nataqa binazmil Quran. Sekarang Al-Imam Nawawi pula akan membicarakan tentang lagi satu perkara. Satu orang melakukan salat dan dia membaca ayat daripada Al-Quranul Karim yang membawa makna sesuai dengan apa yang sedang berlaku di sekitarnya. Sekarang dia menukilkan misal, ya Yahya khudil kitab biquwwah. Ya Yahya khudil kitab. Misalan satu orang dia sedang melakukan salat. Dan kebetulan ada orang nama Yahya. Dan dia nak menyuruh orang ini mengambil kitab. Dari dalam salat dia mengatakan, ya Yahya khudil kitab. Sekarang kita mengatakan ini ayat Al-Quranul Karim. Adakah batal salatnya? Maka dalam keadaan seperti ini, ada 4 perkara. 2 membatalkannya, 2 tidak membatalkan. Jadi kita membicarakan 2 yang tidak membatalkan dulu. Satu orang, misalnya begini dia sedang melakukan salat.
Dan dia mengatakan, ya Yahya khudil kitab. Adakah ini membatalkan salatnya ataupun tidak? Maka dua keadaan tidak membatalkan, dua keadaan membatalkan. Sama juga dengan satu orang misalnya dia sedang melakukan salat, ada orang kat luar rumahnya, dia nak suruh orang ni masuk. Dia mengatakan udkhuluha bisalamin aminin. Udkhuluha bisalamin aminin. Ini ayat daripada Al-Quran, betul ke tidak? Apa maksud dari udkhuluha bisalamin aminin? Maksudnya adalah masuklah yakni dalam keadaan yakni aman dan selamat. Tapi dia nak ini memberitahukan kepada orang yang di luar supaya masuk. Sebab orang di luar sedang tunggu kat luar rumah dia. Dia sedang salat. Adakah batal salatnya? Kita kena lihat niat dia. Keadaan yang pertama adalah dia niat bacaan Al-Quran sahaja. Kita menanyakan kepada dia, tadi awak mengatakan udkhuluha bisalamin aminin. Apa yang awak niatkan? Dia mengatakan saya niat bacaan Al-Quran. Masya Allah. Kita mengatakan tidak batal salat dia. Sebab bacaan Al-Quran tidak membatalkan salat. Situasi ini yang kedua, dia mengatakan saya niat bacaan Al-Quran, tapi dalam masa yang sama juga saya niat supaya orang ini masuk dalam rumah saya. Yang ini maksudnya saya sedang membicarakan kepada orang ini, mukhatab. Maka dalam keadaan seperti ini tidak batal salat dia. Sebab ada dua niat. Dia niat yang dibaca Al-Quran dan juga dia niat untuk memberitahukan kepada orang di luar. Tamam? Ini adalah situasi yang kedua. Situasi yang ketiga, dia tidak niat bacaan Al-Quran, tapi dia hanya niat untuk memberitahukan kepada orang yang di luar sana supaya masuk. Ini kita mengatakan batal salat dia. Sebab dia tidak niat bacaan Al-Quran. Dia hanya niat tafhim. Ini dipanggil apa? Tafhim al-ma'na. Seperti mana beliau mengatakan, walau nataqa binadmil Qur'ani biqasdit tafhim. Nampak? Tafhim yang daripada perkataan apa? Fahama yufahimu. Fahama yufahimu tafhiman. Yang ini memahamkan. Dia menggunakan ayat Al-Quran untuk memahamkan, tapi dia tidak niat Al-Quran. In qasada ma'ahu qira'atan lam tabtul. Al-Imam Nawawi mengatakan kalau sekiranya dia membaca dengan niat tafhim ma'a qira'ah, dia tidak membatalkan. Tapi kalau tafhim saja membatalkan. Ini yang beliau mengatakan wa illa batalat. Maksudnya kalau sekiranya dia hanya niat tafhim saja, batal solat dia. Ini adalah situasi yang ketiga. Situasi yang keempat, ia dikenali sebagai al-itlaq. Itlaq. Yang ni kita menanyakan kepada ni, apa awak niat tadi? Saya tak niat apa-apa. Saya tidak niat ini baca, afwan. Dia bukan tidak niat apa-apa, afwan. Saya niat kesemuanya. Tidak niat, maksudnya saya tidak ada niat bacaan Al-Quranul Karim. Dan juga yang ini saya tidak ada niat berkenaan dengan perkara sedemikian. Maka ini juga yang ini membatalkan salat. Jadi perkara yang tidak membatalkan salat kalau dia niat yang bacaan ini Al-Quran. Jadi ini adalah 4 perkara. 2 yang ini membatalkan, 2 tidak membatalkan, 2 membatalkan. Jadi sekarang ini bila kita lihat kepada 4 perkara ini, kita nak faham yang ni apa ilahnya. Kenapa yang ni ulama kita membicarakan perkara seperti ini? Maka di sini kita ada 2 perkara. Pertama sekali adalah berkenaan dengan bacaan ini Al-Quran, dan kedua adalah berbual dengan manusia. Jadi kalau sekiranya kita niat bacaan ini Al-Quran, tidak ada masalah. Sebab dalam solat, bacaan Al-Quran tidak membatalkan solat. Tetapi kalau sekiranya seseorang itu berbicara dengan orang yang lain di dalam solat, maka ini membatalkan solat. Tapi dia membaca yang ini Al-Quran, maka apakah yang ini perkara yang menjadikan solat dia batal? Adalah kalau sekiranya dia berbicara dengan orang lain. Dia berbicara ini dengan yang ini orang lain. Sebab kita ada hadis Nabi SAW, ada yang ini seorang yang ini sahabat,
dia berbual ini di dalam salat. Sebab dia tidak mengetahui sudah diharamkan. Jadi apabila Nabi SAW ini habis ini daripada salat, Nabi mengatakan tidak wajar bagi seseorang itu dalam salat berbicara bi kalamin nas, berbicara dengan perbicaraan yang manusia. Jadi perbicaraan yang manusia membatalkan salat. Ini illahnya. Boleh kita faham insya-Allah? Jadi apa saja jenis perbicaraan manusia membatalkan salat. Itu sebab kalau satu orang ini misalan dia bersin, kita mengatakan yarhamkallah, batal solat kita. Tapi ada orang mengatakan tapi ini zikir. Betul ini zikir, tetapi dia ada mukhatab. Dia adalah kalamun nas. Kita sedang berbicara dengan siapa? Dengan orang sebelah kita. Kita mengatakan mudah-mudahan Allah merahmati kamu. Ini mukhatabah. Jadi apabila kita ada perbicaraan dalam salat kepada selain Allah, ia membatalkan salat. Tapi kalau satu orang bersin dia mengatakan alhamdulillah, ini tidak membatalkan salat. Sebab ini zikir. Zikir tidak membatalkan salat. Bacaan Quran tidak membatalkan salat. Doa tidak membatalkan salat. Tetapi bila ia membatalkan salat? Apabila kita menjadikannya sebagai mukhatabah bagi manusia. Jadi ini illahnya. Boleh kita faham insya-Allah? Daripada mana ulama kita mendapati illah ini? Daripada hadis Nabi SAW. Sebab Nabi mengatakan fala yaslu fiha kalamun nas atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ini ada hadis Al-Mughni, ada hadisnya. Ya, ini sahabat juga terkenal yang ada seorang yang berbicara, bukan Zuliadain, ada lagi satu. Jadi ulama kita ini mengeluarkan illah. Memahami illah ini seperti mana ulama kita mereka mengatakan adalah perkara yang penting untuk kita memahami masalah dalam ilmu fikih. Dikatakan Habib Ahmad bin Hasan Atas, beliau ini mengatakan daripada sebab kenapa ulama-ulama dahulu mereka memahami masalah dengan baik sekali, sebab mereka apabila mempelajari ilmu fikih, mereka mempelajari dengan dalilnya sekali, dan juga mereka memahami illah bagi hukum. Jadi ini membezakan seorang apabila mempelajari ilmu fikih daripada yang lain. Ini akan menguatkan kita, dapat kita mengingat masalah ini dengan baik. Dengan kita memahami dia punya illah. Illah ini maksudnya dia punya sebab. Kenapa Nabi SAW ini mengatakan sedemikian? Kenapa ulama kita mengatakan sedemikian? Memahami qawaid. Kalau zaman sekarang terkenal dengan apa? Qawaid fiqhiyah. Mempelajari qawaid ini memudahkan kita memahami masalah. Begitu juga memahami tentang qiyas. Tentang qiyas. Bila kita lihat satu masalah, kita lihat ulama kita mengatakan sedemikian. Kenapa mereka mengatakan sedemikian? Berdasarkan kepada qiyas. Bila mereka mengatakan qiyas, maka kita harus faham apa illahnya. Jadi bila kita memahami illahnya, maka mudah kita memahami. Ulama kita berbeza pendapat berkenaan dengan sesuatu benda. Sebahagian yang mengatakan dia diharamkan, sebahagian mengatakan tidak diharamkan. Tapi apa illah mereka? Illah mereka adalah sama ada benda ini muskir ke bukan muskir. Sebagai misal, adakah benda ini memabukkan ke tidak memabukkan? Sebab daripada illah ini haramnya arak sebagai misal, dialah muskir. Jadi hari ini ada ulama berbeza pendapat tentang jenis-jenis benda-benda yang dimakan. Seperti berkenaan dengan benda-benda yang memabukkan. Ada sebagian benda memabukkan, sebagian benda tidak memabukkan. Jadi kalau kita faham illah, kita faham apa yang mereka memaksudkan. Taib. Jadi beliau mengatakan walau nataqa bi nazmil Qur'ani bi qasdi tafhimi kaya Yahya khudil kitaba in qasada ma'ahu qira'atan lam tabtul. Boleh faham insya-Allah? Beliau mengatakan in qasada ma'ahu qira'atan. Ma'ahu ini balik kepada apa? Balik kepada tafhim. Kalau dia niat tafhim tapi ma'a qira'ah, dan juga niat baca Al-Quran, tidak batal. Wa illa batalat kalau dia setakat hanya tafhim sahaja. Wala tabtul bi dzikri wa du'a illa an yukhatiba. Tidak batal zikir dan doa, melainkan kalau ada mukhatabah. Ini seperti mana kita mengatakan tadi. Satu orang dia mendoakan kawan dekat sebelah misalan, yarhamkallah. Batal solatnya. Begitu juga dengan jenis zikir yang ada mukhatabah.
Melainkan kalau mukhatabah terhadap Nabi SAW tidak membatalkan. Ini adalah pengecualian. Kalau satu orang memberikan salam, Assalamualaikum ya Rasulullah, kita mukhatabah, betul ke tidak? Kita memberi salam yakni kepada Nabi SAW kalau dalam salat. Ini tidak membatalkan salat. Sebab ada orang mungkin dia mengatakan, kalau mukhatabah yakni kepada manusia membatalkan salat, kenapa dalam salat kita mengatakan Assalamualaikum ayuhan Nabi? Assalamualaikum ayuhan Nabi. Kenapa Nabi SAW tidak mengatakan Assalamu alaihi? Betul tak? Tapi dia Assalamualaikum, ini mukhatabah. Ada orang mungkin ada kemusykilan ini. Kenapa kepada Nabi SAW mukhatabah tidak batal? Ini adalah khusus bagi Nabi SAW. Jadi kalau sekiranya seseorang itu berbicara bersama Nabi SAW, ini tidak membatalkan salat. Sebab ini kita ada ayat di dalam Al-Quran. Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan kita menyahut panggilan Nabi SAW. Betul ke tidak? Maka dengan ini ia tidak membatalkan salat. Tetapi selain Nabi SAW membatalkan salat. Selain Nabi SAW membatalkan salat. Illa an yukhatibaka qawlihi li'atisin yarhamkallah. Ini seperti misal tadi kita mengatakan kepada orang yang bersin, mudah-mudahan Allah merahmati kamu. Batal yakni salat. Sebab di sini ada mukhatabah. Walau sakata tawilan bila ragadin lam tabtul fil asah. Selepas itu Al-Imam Nawawi membicarakan tentang perkara berdiam diri. Adakah berdiam diri membatalkan salat? Satu orang berdiam diri tanpa sebab 10 minit. Dia masuk Allahu Akbar, 10 minit ini dia berdiri. Dia tak baca apa-apa. Dia diam sahaja. Ini kita panggil sukut tawil. Ini waktu yang panjang ini. Maka ulama kita ada khilaf. Mengikut pendapat yang mu'tamad. Seperti mana penulis ini mengatakan, lam tabtul fil asah. Mengikut kepada pendapat al-asah, ia tidak menjadi batal. Naam. Nak teruskan baca. ولو سكت طويلا بلا غرض لم تبطل في الأصح ويسن لمن نابه شيء كتلبية. Jadi tadi kita boleh faham bila gharadin maksudnya tak ada sebab. Berbeza kalau ada sebab. Ada sebab ini seperti apa, dia sedang menghadapi sakit misalnya. Dia tidak dapat membaca disebabkan dia sedang menahan sakit. Ini tidak ada masalah, tidak ada khilaf. Tetapi khilaf ini ada kalau sekiranya bila gharadin tak ada sebab. Satu orang itu yang dia tengah hayal misalnya, dia masuk dalam salat. Lepas itu dia teringat, dalam salat sebagai misal, tak baca apa-apa, maka tidak ada masalah. Aywa. ويسن لمن نابه شيء كتنبيه إمامه وإذنه لداخل وإنذاره أعمى أن يسبح وتصفق المرأة بضرب اليمين على ظهر اليسار ولو فعل في صلاته غيرها إن كان من جنسها بطلت إلا أن ينسى وإلا فتبطل بكثيره لا قليله. Sekarang penulis ini membicarakan ini tentang masalah dalam bahasa Arab kita panggil masalah arad, iaitu kalau sekiranya berlaku sesuatu dan kita nak menyampaikan sesuatu perkara kepada yang orang lain di luar salat. Jadi beliau mengatakan pertama misalnya tanbihi imamihi. Imam melakukan kesilapan. Seperti imam dia tidak duduk tasyahud awal. Dia terus bangun kepada qiyam. Maka disunatkan bagi makmum melakukan tasbih. Subhanallah. Ini dipanggil rad. yakni melakukan subhanallah dengan tasbih. Supaya kita memberitahukan kepada imam yang dia telah melakukan kesilapan.
Jadi bagi lelaki kita melakukan tasbih, bagi wanita melakukan tepukan. Tetapi ini hanya bukan bagi imam sahaja. Biasanya kita melakukan tasbih bila imam melakukan kesilapan. Imam naik pada rakaat yang kelima. Jadi kita melakukan tasbih. Kita tidak boleh mengatakan, wahai imam, kamu sekarang ini nak naik rakaat kelima, batal solat kita. Itu sebab kita melakukan tasbih dengan kita mengatakan subhanallah. Tapi di sini Al-Imam An-Nawawi, beliau membicarakan tentang benda-benda yang lain. Sebab biasanya kita membicarakan tentang menegur imam. Tetapi bagaimana dengan menegur yang ni orang lain? Misalnya ni kita sedang yang ni melakukan salat, dan yang ni kita lihat ada orang yang ni buta. Dia hampir yang ni langgar yang ni tembok sebagai misal. Kita mengatakan subhanallah. Jadi orang buta ini bila dengar ini subhanallah, maka dia dapat yang ni faham ada mungkin yang ni ada benda yang tak kena. Jadi ini juga dibolehkan, disunatkan supaya kita dapat menegurnya. Ataupun ada orang yang ni nak masuk rumah kita. Ini yang beliau mengatakan, katan bihi imamihi wa iznihi lidakhilin. Satu orang yang ni nak masuk bilik ataupun rumah, kita mengatakan subhanallah. Kita memberitahukan yang ni kepadanya yang kita sedang yang ni melakukan solat. Tidak ada masalah. Tetapi sekali lagi, kita mesti niat apa? Zikir. Bila kita mengatakan subhanallah, kita niat yang ni zikir, maka tidak ada masalah. Ataupun kita niat zikir dan menegur, pun tidak ada masalah. Tapi kalau kita niat menegur sahaja, di sini Syekh bin Hajar mengatakan ini batal ini solat kita. Sama ini hukum yang ini seperti apa? Bacaan Quran tadi. Afwan ya. Jadi dia mengatakan, wa yusannu liman nabahu syai'un. Disunatkan bagi seseorang yang berhadapan dengan sesuatu. Katan bihi imamihi, seperti menegur imamnya. Wa idnihi lidakhilin, dia mengatakan subhanallah untuk memberikan izin kepada orang masuk rumah. Wa inzarihi a'ma, ada orang buta misalan, dia baca subhanallah supaya orang buta itu tidak berjalan misalan, ataupun mengetahui ada bahaya. Ay yusabbiha, yakni membaca yakni subhanallah, yakni sebab yusabbiha maksudnya di sini adalah bacaan yakni subhanallah. Tapi bagi wanita, beliau mengatakan dia adalah tepukan. Yakni at-tasfiq ini maksudnya tepukan. Bidarbil yamin ala dhahril yasar. Jadi al-yamin yakni maksudnya adalah tangan kanan. Jadi dia melakukan begini. Dia melakukan tepukan. Supaya mengingatkan kepada orang ada yakni bahaya ataupun ada kesilapan yang telah berlaku. Walau fa'ala fi salatihi ghairaha, in kana min jinsiha batalat, wa illa an yansa, wa illa tabtulu bi kathirihi la qalilihi. Sekarang yang ni penulis ini membicarakan yang ni tentang perbuatan di dalam salat. Tadi kita membicarakan tentang berbicara dalam salat. Bagaimana pula yang ni tentang perbuatan? Seseorang yang ni misalan dalam salat, dia bergerak dengan gerakan yang banyak. Tapi dalam salat juga ini kita ada gerakan. Bila kita bangun daripada rukuk ini sebagai misal, ini adalah gerakan. Bila kita mengangkat tangan daripada rukuk misalan, ini adalah gerakan. Tetapi di sini kita membezakan gerakan daripada jenis salat dan gerakan bukan daripada jenis salat. Yang ini maksudnya, satu orang yang ini misalan, dia yang ini melakukan salat dan dia mengangkat tangannya. Adakah kita menganggap ini gerakan daripada gerakan salat yang boleh membatalkan salat? Kita mengatakan tidak. Apa sebabnya? Sebab ini adalah daripada jenis salat. Betul ke tidak? Sebab kalau orang kira misalnya, dia angkat tangan, satu gerakan.
Dua tangan yang ni dua gerakan. Tapi kalau ada gerakkan kepala ni sikit, batal lah ni solat ni. Kita mengatakan gerakan tangan tidak pakai. Kenapa yang ini tidak pakai? Sebab disunatkan kita mengangkat tangan kita. Disunatkan kita mengangkat tangan kita. Tapi menggerakkan kepala bukan daripada jenis ini solat. Maka menggerakkan kepala ni dikirakan sebagai anggota yang besar. Nanti penulis akan membicarakan tentang anggota yang besar dengan anggota yang kecil. Yang ini kepala dikirakan sebagai anggota yang besar, tangan dikirakan sebagai anggota yang besar, kaki dikirakan sebagai anggota yang besar. Maka kita dalam mazhab Al-Imam Syafi'i, kita mengatakan 3 gerakan adalah banyak. Berapa gerakan? 3 gerakan. Ini adalah ijtihad Imam Syafi'i. 3 gerakan adalah dikirakan sebagai yang gerakan yang banyak. Apa-apa yang kurang daripada 3 gerakan yang sedikit. Jadi, yang dimaafkan kalau sekiranya gerakan yang sedikit. Tapi gerakan yang banyak tidak dimaafkan. Jadi dia memberikan misal khatwa-khatwatan. Satu khatwa yang dimaksudkan 1 langkah, 2 langkah, tidak ada masalah. Tetapi kalau sekiranya 3 kali gerakan, batal solatnya. Seperti mana saya mengatakan pada pengajian yang lepas, berkaitan dengan hadis Zulyadain, Nabi SAW bangun daripada solat. Di sini yang berlaku khilaf di antara mazhab Syafi'i dengan mazhab Maliki. Sebab kalau kita mengatakan tiga yang dilangkah, adakah Nabi SAW hanya bergerak 3 langkah dalam hadis Zulyadain? Sebab dia kembali kepada solat selepas itu. Maka Imam Syafi'i mengatakan apa yang berlaku adalah Nabi tidak melakukan gerakan 3 kali berturut-turut. Yang ini maksudnya ia lebih daripada 3 kali, akan tetapi ia tidak berturut-turut 3 kali. Yang ini maksudnya ada berhenti. Ini apa yang disebutkan oleh Imam Nawawi apabila beliau ditanya yang ini tentang bagaimana nak selesaikan kemusykilan ini. Tetapi berbeza ini dengan mazhab ini yang lain. Mungkin antum boleh bahas dalam mazhab Maliki ada keringanan sedikit. Berbeza dengan mazhab ini Syafi'i. Kita mengatakan tetap ini 3 dikirakan sebagai yang ini banyak. Tapi ini kalau sekiranya anggota badan yang besar. Tapi kalau anggota badan yang kecil seperti menggerakkan jari sebagai misal, ini tidak membatalkan salat, melainkan kalau dia niat main-main, tala'ub. Kita ada kaedah di dalam bab salat. Barang siapa yang niat tala'ub, membatalkan salat. Barang siapa yang masuk ke dalam salat, dia niat ini tala'ub, yang ini bermain-main, ini membatalkan salat. Ini membatalkan salat. Jadi ini adalah kaedah. Satu orang ini kalau dia gerakkan jarinya niat main-main, walaupun kita mengatakan ini asalnya tidak membatalkan salat, tapi disebabkan tala'ub, dia membatalkan salat. Sebab kita tidak boleh mempermainkan salat. Tidak boleh sama sekali. Jadi insyaAllah saya rasa kita berhenti di sini dulu ya. Kita akan meneruskan pada minggu yang akan datang insyaAllah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi. Rabbana atina fid dunya hasanah, fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam.